Zubandaba ngishokini lonke libuthene lapha ngiyalibingelela ngiyalidumisa ngilinikeza umculo wemathabezulu lalizulu kandaba lisizikathakazi lomhlaba wonke siwajikelele senokubonga kulokhu elikwenzayo kubathuli bakithi wemathabezulu lalizulu kandaba lisizikathakazi lomhlaba wonke siwabalandeli senokubonga kulokhu elikwenzayo masimbise shwane ikhani sezenje abantu abaqhubekele phambili kubambana ofika khona umphethu uyazakhela ophilana boyi babafowe ofika khona umphethu uyazakhela abangane bami zange bangishiye edolobhe nomfazi wami zange wangifisa umuthi engiphila nabo zange bangidlela umbona ngoba kakhetha ngokuhlakanipha naso machita impilo uyazikhethela mngane wami ukuthi ufuna ukwenzani yeyi njalo qaphela bawukhetha abangane abanye bakhona bengakukhohlisa into enginakhona bengakutshelela cele abanye bakhona bengakulahlekisa uphile soboshiwe awumadoda mina ngizile bekhuluma bethi uthando kaluboni bantu vele uthando kaluboni bantu shuwa uthando kaluboni izimbovu uthando mina ngizile bekhuluma bethi uthando kaluboni bantu shuwa uthando kaluboni bantu vele uthando kaluboni babawe naso machita afunda sazi ngoba utholo uyaduru bedlula amaloba nabonile mina utholo uyaduru bedlula amaloba nabonile mina hamba nayo ugabazi madoda wathi kula mshado uzokubona awunawe kula mshado uzokubona ingozi lababantu namhlanje nyanga yipheli ngiphethe yonke imali badlalele tuzo mabebezi beka badlalele tuzo sebona
Maye uthando lubone bantu, shuwa uthando lubone bantu, vele uthando lubone isibukuthando. Ayise phasi bafana, namhlanje sikhala kolapha emhlanga lapho madoda emaguswini, ikhali sezithi noma le madoda. Ningamliwa kwaba mufred phezulu khona ni madoda esikoma usethu isiyafika ngokostigoma manje bana. Leta sethanda imali yami bedlula bengiqoma nami. Osaliwana nilo lapha ephakathini salibona nilo kuma Facebook salibona nilo WhatsApp salibona nilo social media. Umnyaka uphela kahle kade ngihlanganisa nabazali bami labo bonke kade ngabagcina amadoda.